segunda-feira ne'e iha salaun gabinete VPM Palásiu Governu Dili, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hodi atualiza progresu no dezafiu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun hasoru. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares informa, sorumutu ho Vise-Primeiru-Ministru ne'e ko'alia kona-ba programa dezenvolvimentu primeira infánsia, ne'ebé servisu integradu ida entre ministériu sira ne'ebé tutela iha servisu Vise-Primeiru-Ministru nian. Ida de'it, enkontru lalu, ko'alia kona-ba programa dezenvolvimentu primáriu da infánsia, ka ECD, ne'ebé mak servisu integradu ida entre ministériu ida, i servisu ne'e iha tutela Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia tutela, i haree ho progresu ne'e, haree katak karik iha tempu badak sei mós aprezenta konseitu ne'e ba iha Konsellu de Ministrus, atu hetan aprovasaun, nune'e bele iha servisu integradu ida, hotu atu haree kona-ba dezenvolvimentu primáriu da infánsia, ka ECD, tanba Ministériu Edukasaun tau matan ba labarik sira ne'ebé mak idade 3 anos to'o 8 anos, ne'e sei iha responsabilidade Ministériu Edukasaun nian, maibé, por ezemplu, husi 0 anos to'o 3 anos, la'ós Ministériu Edukasaun nia tutela, maibé liu ba Ministériu da Saúde, ho ida-ne'e mak presiza tebetebes iha ekipa integradu ida, iha Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru. Progresu ne'e iha tempu badak sei aprezenta iha Konsellu Ministru hodi hetan aprovasaun, nune'e bele iha servisu integradu, no hotu-hotu bele haree kona-ba dezenvolvimentu primeira infánsia. Tanba labarik sira ne'ebé ho tinan 3 to'o tinan 8, ne'e sei iha responsabilidade Ministériu Edukasaun nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.